ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryeta yu ita alawas anapauruan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ape akinudot mo itay, jay ubeng. Masurunak iti dayjay nga ubing. May palagip lang ti panang loko kanyak ni Diego. Dimawat kan ka iti pamakawan ni Diego. Naaramid na dayjay, tanabayag kayo ang nagtipon, ngam awan anak yu ide. Saan nga umno day taarason tapno liputan nak nanang? Ngam awan basol jay ubeng. Pimo sa iti inana. Isu nga inyawid dito'y ni Jigaw. Isu akagurgurak ti anak ni Diego iti ruwar. Ay, kasyam ko madya ubeng. Nang runa ta nasaya at mo't kadag iti anak mo, nga di na. Papayakas ta tila nga masimbang pait. Ni man Paula nga anak ta. Kagura na launa dya anak ni Diego. Anya ka ni mananaya tinaramid na. Awan mo't basol ti ubing kankwana. Kinudot na ah. Agsangsangit jay ubeng. Naulpit na talaga ni Paula. Awan sa ti kaasi iti puso na. Anya nga tati masakbayan jay ubing kankwana. No agtalinaad iji balayda. Di na pampanunutan na dumakkel to ti ubing. Hindi to taisok at bumakad. Ay, anya nga tang agpaiso ti mapasamak iti masakbayan kadagi jay adwa. Diyaman chinilas ko, yawat mo. Kanyala anak iti inumak, tamakain inumak. Uwin tatang, yalaan kayo pa iti danom, sakbay nga inak alaan ti tsinelas yo. Ay, makabannog ti agtrabaho iti kalsada. Numalpas jay simsimintuin mi jay. Sa di naman nga tan ti sumaruno a pagtrabahuan. Nagsakit ti saka ka. Nagpudot namin ti butas. Masapol ngamin na nakabutas ti tao nga agsemento iti kalsada. Adto iti danom, tatang. Sige, inak alaan ti tsinelas yo. Mabit man lang. Apay data limitam iti takyag mo. Kinudot ni Auntie Paula. Saan ka ngamin nga agbangbangad Tapno di nakakuddutin. Saan mo, tatang? Jak nakita nga da iti likodak. Jak naglisi adagos, iso a kinudot na. Kita ngamin no kasjay nga umayan, taglisikan. Nasken ka di ako dutan na, tatang. Mala, ingkakat alaan ti tsinelas ko. Kalpasan na, mapan ka dya kusina, takitaam no anya ti maaramid mo ijay. Tapno di nakakuddutan ni Antem. At iti seldok, nalpasan ti kontrata mi. Ang mga noawan pa iti trabaho mi iti sumagmamanungal daw. Kasano tayo nga ruden? No awan man ang trabahom. Din inutan pa lang taggastos. Dahil lang importante ti katangam. Yan na imong day ta kwarta. Awan ka di pa iti pangipanam iti bastarda nga ubing. Iso pa atartaraknan. Kurang lang nga ruden ti sweldom. Bayam, padasak ti mangkita. No sa dino ti pangipanak. Rumbang laang. Saan asyak ti mga iwan iti bunga ti panang lipot mo kanya? Di mawatak lang arudan kan kay ti pamakawan. Naramid ko day jay. Taimpagarup ko asaan ta amadaan iti anak. Basta, nasakit tinakam ko no makitkitak dayjay nga ubing. Bunga ti basolyo kanyak dayjay nga ubing. Hello, Diego. Nakaawag ka man. Kalamanang, mabalin ka di ngayag ko dita ni Jane? Anya, kasanon nga iti panagadal ti anak mo? Di umakar pa lang dita. Kasano, kat adayo ti pagadalan ditoy, dita syudad, asideg. Anyamagtan manang. Marigata nak, tawan ngamin trabaho kita. Agurayak manen, no adda manen pagtrabahowak. Awan pa'y kontrata ti forman mi. Kat kasano mo ti trabaho? Imbag no makawaya sa mapanag-eskwela. No sana makawayas, di saan mo na pagadalan? Anya, bayam asaan nga agadal ta anak mo? Ay, saan mo nga iyag ditoy? Agpada kayo kadikin ni Manong Diego, amaawanan pa lang iti trabaho? Ay, wan nga rod bakat. Ang sapay kuma
Ta saan ang mabayag nga awan trabaho mi? Ay, may sabalik man gayam ti saritaan. Kaasi man ti ubing di tabangir. Jay ka di anak ni pare Diego? Wen nga rod, kanayon akudutan ni Paula. Ay, kaasi mat ti ubing nga agikaro iti basol ni pare Diego. Numanakam ni Paula, maiparbang ka di apagipapasan na ti ubing iti basol ti amana. Jay kunadan, kukwa ni Paula ita. Angam saan ngagnanayon ako kwa na ti gundaway. Ngam kaasi ti ubing. Awan lang arudan ti inana. Kas jay pa'y ti aramiden ni Paula. Jane, irubuat mo dagiti badom, tada papananta. Sa dino ti papananta, tatang. Mabayag ta ka di, taapay amang itugot ak itibado. Mapantay jay probinsya, iti ayan ti kabsat ko. Makipagnaid ka pailangi jay. Saan da ka di anaranggas? Nuan yaman ti ugali da. Sika a makikabbalay ti makibagay. Nawatam. Ha? Wen tatang, sapay ko mata saan daan na uyong kanya. Mala, ingkan irubuat dagiti gargaret mo. Tamapantan. Kartingam. Talaga nga inyag mo ti anak mo. Tapno siya ti akin kargo kan kwa na, kasta ka di? Nimimbagkan ka, tawan anak mo, manang. Sakat manupay ti addi na nga anak ni Paula. Marigatan tawan ti trabaho. Day takatay ko nak. Anak kayo nga anak, adi yung kabaelan nga ipaay ti kasapulan da. Ni manang met. Agmay-may sa kang bibiyag. Imbagit diya, tadamat kadkadwam dito'y balay mo. Iso nga rod ajak na ki asawa, tapno awan sawsawir ko. Itaikan nak iti pagproblemaak. Mabit lang, met. May kuntumat lang alaan inton addan trabaho. Nanyapay ngay nga rod, no di kasta. At daditan. Umay mo matla ang alaan iti mabiit, ah? Wen ka di, mala, inakon. Intulod ko lang ni Jane. Agsingsingpat ka dito Jane. Panawandak ka di dito'y tatang. Apay ngay ibati dak. Umay kantumat lang alaan, inton dakdakkelan ti sapul ko. Kano nga umay nakalaan, tatang? Saan ko nga muno ka, no? Basta aguray kalata dito, wen? Kasanon no saan adakkel ti sapulyo? Ipadawat dak ka di. Tila sasawam. Ala, saan mo aliplipatan tibilin ko, ah? Agsingsingpat ka dito, eh. Uwan tatang, basta sublandak to, ah. Wen, kunak lang arudan. Jakmat makita ita ni Jane, napadan na ka day. Apay asapulan niyo, jay saan yo akap-kapin ano nanang? Amom ka day, amalading ita na iti kinatangkan ti puso. Kasano? Kat imbis nga agpay iti anak ko ti sweldo ni Diego, kat adapay laang dayjay ang makibingbingay. Rombang laeng ta anak kat nga rod ti asawam. Anak na laang, ngamsaan ko nga anak. Ay, talaga anatangkan ti panagpuspusom. Diyo ko na apakitak itinasaya at tibunga ti pananglipot da kanyak ako nakmanan. Sabali dyan ang lipot ka. Sabali mo't jay ubeng aparparigatam. Ngam kadaraan dati ubing nanang. Ay, jakman amukan ka. Anya ti klasem a tao. Anya ka di ti grade mon, basang. Grade 4, auntie? Ne, saan ka nga butang kanyak, ah? Saan ka naranggas? Apay, naranggas ka din ni Paula kan ka? Naungat pa'y, auntie. Dagiti piglat iti takyag ko, kat kudot na dagitoy. Nan, kitaak man, day tay bagbagam apiglat. Adoy, auntie. Ha, Diyos ko, panay piglat kan limitam dagiti adda iti takyag mo. Pangaasiyo, di na kumamat kudkudutan, auntie. Basta agsingsingpet ka, tapno saan ka akudutan, wen? Wen, auntie, agsingsingpetak.
Nangipanammatlaang iti bastarda a pinutot mo iti ruar. Inpan ko kinimanang Betty. Dandan di na kayat. Ngam awan na aramidan na. Tanda mo ti Jayan, Jobing. Asino nga minti mayat nga agtaraken iti bastarda. Gaminton amunan ti agtrabaho iti unag ti balay. Ingkalaan, ta iso ti agtagibalay. Into nag-graduate iti elementarya. Inaktualain. Kasta ka di ti imbagam kanimanang Betty? Imbaga, kamabit lang ti panagyan na ijay. Tanong mabalin. Talaga di na kayat ngagyan ijay ni Jane. No kasta. Uray iso. Di na kumakayat nga agyan ti bastarda kenkwana. Malas nga min kat deja bastarda. Ala, saan ta napagsaritaan da ita? Tama ano, sabali manen ti papanan ti saritaan ta. Kasladyak met makikita ni Jane di tabalayo. Adda ka din napanan na? Iso ka di ti sipsiputam? Saan met? Kanayon nga umay sumakdo dito'y gripo iti nagbaetan ti boarding house tayo. Bit-bit na ti basit agalon apagsaksak do na. Manumat lang tay galon nga isakdo na ngay. Ayan na ka din. Basit pa'y ita ti mabitbit na taubing pa'y. Ngam inton dumakkel, adunton ti maitulong na ken kaday nga ubing. Ijak amo, no sadino tinangipanan ni Diego iti dayjay a bastarda. Among, nasingpot man day nga ubing. Anya, nasingpet? Puor ti kararwak dayjay nga ubing. Bunga ti basol dayjay. Adda ka di basol day nga ubing kan? Dakkel ti basol dayjay kanyak. Nagan na laangan kat agburbura kan ti darak. Ay, stress a kanayon ti itid na iti biyag ko. Ala, agpalas kan, ta itulod ka iti pagadalan nyo. Makisauak pa iti teacher mo, ta transferi ka. Sa dino ka di, auntie? Adayo ka di? Saan matunay nga adayo? Nga masapat ta inak pa'y agtrabaho. Agbalon ka, tapno saan kan nga agawid inton aldaw. Agbalon? Ijay syudad? Sa anak nga agbalbalon? Asidad ngamin ti pagadalan iti ayan ti boarding house yo. Ditoy, magnaka iti 15 minutes, wano nasurok. Depende iti partak mo amagna. 15 minutes? Alakit din. Darasam kat maladaw ako niti trabaho. Nagadulakit din asal salud-sudom aya. Pare Diego, saan mo ka di apat-pat ganja inauna nga anak mo? Apay nadamag mo day ta pare. Nasaw ngamin ni Bakat, nga impanaw mo kano ditoy. Kaya't ko lang aliklikan ti kanayon a panagunget ni bakit ko. Nakaron magsasaw. Panagkitag, kat nasingpat mo't di ubing. Itantupay lang abasit, kat adan maitultulong na. Ngam kanayon nakasidiran ni Paula. Jak kayat nga isuti kanayon apuon ti ririmi nga agasawa. Pasaray makita nga agsagad dito'y ruar. Agsakdo, kan aglaba ka dagiti babasit alupot. Numaminsan, kat parikot mati, dan na kada kami. Pare, adda ka di basol ti ubing? Asino ita, ti adda basol na. Anya ti pakasuro na masimbang pa'y. Nakamisuot kamay. Nadlaw ko, nga awan ni Jane. Ang mga nunakam ni Paula ti panangipanaw ti amana. Sino nga ita ti katulungan ni Paula ni Balayda? Babasit pa ilang iti anak na. Makita ita. No saan ama ikawa iti kaawan dayjay nga ubeng. Ubing nga agpaysaw ngam andan maitulong na. Kabaalan ng tagsagad, aglaba, kan aginaw kadagiti nangananda. Wen nga rod Saan pa'y mat nga mo dagiti anak ni Paula? Maikawalakit din ni Paula. No iso amin ti mga ramid kadagita. Auntie, adda ka dito pagadalan mi? Sa anak ko mga umay, ngam amangan no saan ka makawayas nga agawid. Awan nga tati ubing ang mabalin na kadwak nga agawid ijay balayo, auntie. Padasag to man gayam ti mangkita. No adda mabalin mo apakikuyugan no agawid ka. Tapno saan ako nga umay ditoy. Win, auntie, mabalin mat siguro ang makawayasak. Tapno saan ka amarigatan. Nga medyo adayo ti pagnaam nga agawid.
Apay, anti. Adda ka di managdakdakas iti dalan? Adda ka di mangdangran kanyak iti dalan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Bastarda. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tapno maliklikan ti kanayo na panagapa da Paula kan Diego. Impanaw ni Diego ni Jane, kat impan na, iti ayan ti kabsat na. Gapo ta agdadamo ni Jane iti lugar da Betty. Intulod da ito ni Betty iti pagadalan. Kat iti kamalaman na, sinukon na matlaeng ni Jane. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Bastarda. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Adayo ti pagnaan nga agawid, Jane. Adda ka di managdakdakas iti dalan, anti? Adda ka di mangdangran kanyak iti dalan? Diyak amo, nupod no ti atap da. Nga, adda ka no inala ti limabas alugan nga ubing. Iso ang nagpukaw. Adda nagpukaw nga ubing, anti? Saan na ka di na nakikita? Saan nga ruden? Saan tayo nga amo? Nupod no nga adda nangalakan kwa na, wano adda sinurutan na. Nakabutbutang matgayam ditoy. Iso nga rod, asaan ka nga agmay-may sa amag na, tapno sigurado. Total, awan pa'y matrabaho. Ingka aglaba iti bado dagiti ubing, tasi kaswag pa'y ida ama panidya pagadalan. Anya, sakti aglaba. San ka di trabahom data? Kat, anya ti aramidam, aber, agtugtugaw ng agmalmalam. Ay, nuadda ko man ni Jane. Iso ko mati aglaba. Nalagip mo manan, dayja aputot mo iti ruwar. No si bibiyag siguro ti inana, kanayon ka amapan iti ayandan niya. Tapagay munang pa'y patinatay. Pumanawak man lang yan. Kapabwisit. Ay, papanamon! Tay lalabam ako nak! Pura mo, tapnawanan ti lalaban. Just kick it de. Surun kon, puuran ka no? Kasla damay tud na nga igatang ko. Danda ni awan to pa'y igatang ko iti posporo. Puuran ko na nakit din. Hello, Manang. Nakawag ka, Mat. Kunam nga alaamot laang to'y anak mo. Nalipatam samot tan. Di taan na pa'y laeng. Iriri laeng ti isang bay na dito'y balay. Inton addamanin dito'y. Anya? Ngam iyalis dakkano iti may sa apwesto ti amok. Di siyak mati marigatan amang itulod kan mangsukon kan kuana. Imbag di taa, taasidag kayo iti pagadalan. Nagkuna ngamin nga itulod kon si kunin nyo. Adamot saka na amag na. Mabutang nga rod ti ubing amag na nga is-iso. Masapol na ti kadwana. Anya ko mati kabutang na. Naartikit di day taa. Numayalisak iti trabaho, umay ko iyag di ti ubing. Bye! Hello, Manang! Manang! Asino dyan nakasaom? Babae manan? Babae siyempre. Tanimanang ko day jay. Ada ka di pagsayatan nga imbaga ti kabsat mo? May samot day jay. Apay manan. Anya ti basol ni Manang kuken ka? Saan ka di nga isuti nang ibagaken ka nga alaem day jay abastarda? Masyan nga rod iti ubing. Iso nga imbaga na nga alaeg tanatay nga rodin ti inhana. Konsentidor kit di taiso ti ammo. Anton madamdama, sa bali manin nagturungan ti saritaan. Likli ka man na pagsaritaan ti kinaduldug mo. Mas tawak man kan ka. Naglaing ka amang kalkal iti saan arumba nga pagsaritaan. Si katay kunada basurera tinapalabas. Nabayag mo't basitan ti kaawan ni Jane di tabalayda.
Ngam kanayon matlat na ti apa dagiti agasawa. Kasanaw, ket agpadadaan na kurang iti pasensya. Agapada, sada metlaeng agkaidda. Ay, na yan ti kasta nga aramid. Kunan ni Paula, ani kano Jane, ti poon tiririda. Ang apay nga rod nga itatawan diya ubing kat kanayon dalat tamot nga agapa. Kastansa, no ti tao, kat nakurang iti pasensya. Kahit kumustamot nga tadya ubing ijay nang ipananda. Ang mga nukay kayat na ijay, no saan anaranggas ti nang ipananda. Saan nga ta mailiw ni Diego itanak na? Manipo di impan na ijay, dinansapay na pankinit kita. Kasano ang mapanakitaan, kat awan mo't kwartada, kan iparik mo't ni Paula. Apay nga ta asuberbiyada jay anak mau. Kat saan ka mo't asuberbiyada nga inana? Madlaw ko amarigatan ni Paula manipod awanan ni Jane. Mas daawak man ngamin kan kuana. Ado mo ti maitultulong jay ubing. Ngam di na makita. Tatipungtot na ti agari iti kaunggan na. Basta no pungtot ti agari iti kaunggan ti may sa tao. Adayo ka iti grasya ti Diyos. Pudno dayta. Isung awan talinaay iti unag ti pagtaangan ka. Kasla ad-addan samot ti panagapad ngam ti panagkapyada. Kasta ti adayo ti puso na iti Diyos. Narigat ang mamakawan, kan nakurang iti dispensar. Padasam man kit di abagbagaan no kwa, tadinak matdenggan. Ay, barang no dumngag Ngam ti tao anatangkan ti panagpuspuso na, ay, narigat ang maibawing, no awan ti mapasamak kan kwa na, apakadidigraan na. Ay, iyad adayom ti kasta pasama. Ialis dak iti pagtrabaho ak basang. Isubli ka pay laeng iji ayan datatang mo, wan? Mapanak iji ayan ni Auntie Paula na uyong, Auntie. Un kasano kat adayo ti pagtrabahwak? Saanen adito'y balay ti pagyanak? Pagyanan nyo nga rod ngay, Auntie. Adda kano pagyanan mi kadagiti kakadwak at trabahador. Anya gayam ti trabahom. Para supot kan empake iti tinapay nga i-deliver da iti agduduma nga ili. Ay, kasta ka di, Auntie. No mabalin ko kat inton makitak ni tatang kan kakabsat ko, kat agsublita ko maditoy. Ha? Ni, kasano ngay day tabasang? Saan mat nga rod ang mabalin nga agmay-may saka dito'y balay? Nakalagip kayo mat adim map aw dito'y boarding house ipag. Awan ka din ni Diego ipag. Inyag ko pa'y ni Jane dito'y, ta umalis sa kiti trabaho. Kanayon lang arudan tiririmi ka ni Diego. Nayunan man ang dayta nga ubing. Jane, ingka pa'y basit ija unag, tagsarita kami pa'y ka ni Auntie Paula. Sige, Auntie. Itatapim manawan dya ubing. Anya ti pagsaritaan ta. Kaasi dya ubing, no kanayon nyo adangran. Nagipulong kadikan ka ti awanan bain nga ubing ipag. Nakitak dagiti piglat, kan dagiti limitam iti takyag na. Saan kumamot akas jay, Paula? Kurang pa'y dayjay, iti saam anariknak. Idi na amwak ti inaramid ni Diego kanyak ipag. Kayat mo asawan? Itultuloy mo latta ti kinaranggas mo kan kuana no agbati ditoy? Ay, baglakid din. Tadaman ng trabaho ta pare. Uwan nga rod pare. Nakautang kami pa iti bagas kan grocery iti store iti asidig tayo. Uray da kami pare. At damot ten utang mi iji store. Into nagsuldo tayo. Bayadak to adagos dayjay. Ay, nagrigat lakid din ayat ti kastoy pa nagbiag tayo. Nalakala ko mati agbalin a kontraktor. Nga magikarumat dagiti mananggundaway a kontraktor. Saan amat maturog ti Diyos? No asino pa'y dagiti babaknang? Isuda pa'y ti mananggundaway. No agyan mananday dyan nga ubing iti sidong ko. Sigurado apang ipapasak ka dagiti rigrigat kan sakit tinakam ko day bastarda.
Saan samutan alimpyo ti utak mo ipag? Ubing, pangipapasam iti sakit tinakam mo? Kastalaang ti masaom Ta saan asik ka tinakarik na iti sakit a napasarak. Gapo iti panangluko da kanyak. Saan nga rod aron ba nga agyan kada kayo tinakakaasi nga ubing? Imbag matam mom ipag. Jane! Rumor ka mutla dita. Umay ka ditoy. Apay ka di, auntie. Alaam mutla ang ditoy dagiti badom. Tagsublita iti probinsya. Umaya kun, auntie. Darasam! Ay, talaga gayam asaan anasaya at ti kababalin di asawa ni tatang mo. Adda ka di madingay naramid na kan ka, auntie? Saan anasaya at dagiti imbagbagana? Kanti plano na nga aramidan kan ka. Kabutang ko ni Auntie Paula, auntie. Tsakaya tagyan ni Jebalay me, no adda ni Auntie Paula. Ngam saan mo't nga rod amabalin apapanawam ni Auntie Paula. Sino nga rod ti kadwak i Jebalay mo, auntie? Padasag makisao iti among mi. No adda maitid na kanyak asabali at trabaho, iti sigod matlaang nga ayan ko. Tapno asidagaklat ta iti balay. Saan ka na pumanaw, auntie? Depende no anya ti ibaga ti boss ko no makisarita akken kuana. Imay itay ti kabsat ni Manong Diego akadwana ni Jane. Ngam pimanaw damot la adagos. Pimanaw da? Asaan da nagkita ka ni Pare Diego? Madlaw ang makapungtot jay kabsat ni Manong Diego. Amangan numaditi panang sangaili ni Paula kankwana. Kasta nga ta, nagdardaras da pimanaw. Kibin na ni Jane. Ang imbaga nga ta ni Paula kan ni Diego, nga imay ti kabsat kan anak na. Day tatijak mo, ti pagsid na awak. Apay akasangsangpet na, kat pimanaw da adagos. Apag biit damat di taayan da Paula. Ay, italaang nga imay da. Ngam pimanaw damat la dagos. Medyo aday upay tinaggapan da probinsya. Naidumduma ti ugalin day ta Paula. No kumaadda na taltalgad at trabahom, alaan tala ko man jay ubing dito'y balay. Auntie, anyan ti ko na ti boss mo? Inikkanak iti sabali at trabaho. Ngam nabababa ti sweldok, tadituyak laang asidag. Nangat nga to kuma ti sweldok, iti pagalisan mi. Kaya't maasawan? Agyan tandi ti probinsya, auntie? Wen basang, di ka maiturad apanawan, kapulaang iti dakdakkel asweldo. Ay, agyaman akunay, auntie. Ibilang kaapudpud no nga inak. Mabalin ka di nga awagan kalaangan iti mami? Day takay kayat mo, anak. Da kayo tinakariknak iti pamatag. Adyak na rikna kadatatang kan Auntie Paula, mami. Amom, ididamo, jak kayat ti madaan iti responsibilidad. Ngam idi agangay, napatagkan kanyak, Jane, anak. Dandani ka nagturpos iti junior high school, anak. Pagyamanak unay kada kayo, mami. Malagip mo kadi pa idiubing ka, amasapul nga itulod kan sukunan ka. Ita, makawayas kan. Kasano, ibagay yung adagala iti ubing. Day tamot ngamin ti kunada. Ngam, idinaglabas ti sumagmamano abulan, nagparang di ubing. Simurot gayam iti kabagyanda, tabinaot ti inana. Day tatima ko na a fake news. Podno day ta, ti fake news kat damag ang makapadanag. Uray kumamot no podno. Nagalas matikastuyan. Nabambannog ang nagapo iti trabaho. Madanunak ang nagabsuon ti plato iti lababo. Ado pa iti lalabaan di tasuli. Marigatanak nga agunay, tadamatan sa gubanit ko.
Ingkalaan ni Jane, tapno adda si kaso kada tayo. Huwag siyang agpaiso Dakkel ita ni Jane. Adun ti maitulong na dito'y balay. Katuan, adda nga minan asmak. Lumabayagak nga agigam iti danom, kumaro ti uyek ko. Isungarod ngayong karkarigatak ti gimatang iti washing machine, tapno saan amababad ti imam iti danom. Kapilitan metla nga agigamak iti danom, no agbanlaw kan agisampaya. Sige, tayo nakalaan ni Jane, tapno adda agtrabaho dito'y balay. Ne, anya ti dakas nga angin tinangiduron kan kang agpakita dito'y balay, si ka Diego. Nabayagan kan ni Jane. Alakon ti anak ko. Anya, itatadakkelan? Idiimpan ko iti balayyo. Imbaga ti asawam, apang ipapasan na iti rigat kan sakit tinakam na. Iso nga inyawid kumatlaang. Kaano nga may mo inyag? Apay, saan ka di nga imbaga dyan nalaing nga asawam? Diyak man matukod a panunutan. No anya a klase ti kapanunutan di asawam. Idi, iwalin-walin nyo ni Jane. Itatadakkelan? O mayo alaanan? Naglalaing kayo nay? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panaglabas ti panawan. Dandanin agturpos ni Jane iti high school. Iti sabali a bangir, saanan ang makapagtrabaho unay ni Paula. Gapo iti sagubanit na. Imbaga nang arod ka ni Diego, ama panaalaan ni Jane. Tapno adda para trabaho, iti unag ti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas sa napauluan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Kaano nga may mo inyag? Saan ka di nga imbaga di asawam? Diyak man matukod a panunutan, no anya a klase ti kapanunutan di asawam. Idi, iwalin-walin nyo laang ni Jane. Itatadakkelan? Alaan yon? Anda karbengak ang mga ala, ta anak kukat nga rod. Nagalas a talaga ti ugali yo. Kurang laangan ang maaddaan kayo iti Sara, tapno ibagak akasla kayo sa iro. Nagadukat nga yung bagamon. Ayan ti anak ko, talakon. Naa, nagtured kan amang ibaga nga anak mo. Idinto ta idi kasapulan na kayo, di yu impaikan kwa na ti umno para iti ubing. Anak ko ni Jane. Di nakman pagkatawaan manang. Kasano ko mga anak mo, kat awan mo't asawam. Makiasawa ka nga minan tapno maaddaan ka iti anak. Na, nagbastos ka mo't impasam kanyak ti pagrebengam idi basit pay ti anak mo. Ita, alaem tapakairanudan yon. Rumbang lang ang mairano daken ko ta sakit nga rod ti amana. Imbag no kayat ni Jane ti agawid iji balayo. Kat naranggas mo't ni Paula. Anya ti kuna jay anak mo? Mapansukunan ni Diego, ni Jane. Tapno ada para trabaho yaw. Nakaro nga min ti asmak nanang, kanayon ti uyek ko. Ay, napuskol mo't at talaga ti panagruprupam. Idi ubeng, kalayon mo adang ran. Itatadakkelan, kasapulam mo't gayam. Tapno da sirbi na ati mao Ay, apaw, pakawanam ti tao adi na piman ammo ti lablabidan na. Anya ka di timayan yun, nanang. Dayta ka di umay mangsidir kanya. Imay ko inikan dagiti ubing iti bunga ti chikaw. Sayang amin, tamarigrigrag dalaang. Iso anam mo asukunan gayam ti asawam ni Jane. Saan nga rod aday dya ajin ti pagsaritaan tayo, nanang?
Saan mo akayat apagsaritaan? Ngam kayat mo nga umay dito tapno adag serbikan ka, kasta ka day. Rumbang lang nga pagserbyan nak. Basol na ti itatao na dito'y lubong, nanang. Saan ko ang maawatan no anya aklase ti panagpampanuno ti adakan ni Paula? Anya ka di manan, tinaramid ti anak mau. Imbaw na kano ni Diego ang mapanasukunan ni Jane tapno adag serbikan kwa na. Ta saan sa kano na makatrabahaw? Nagturad lakit din a tao. Awa na pulos pa nagbabain na. Aruda, anya nga tatim ako na ti kabsat ni Diego ang nangaywan kan ni Jane. Nalabit a masuron. Itapa, itadakkelan sa daibaga nga alaan da. Ay, makita no may sangpet na ni Jane. Balasang siguro niya ubeng, akanayon ako dotan ide ni Paula. Tatang, da kayo kading agpaiso? Balasang kagaya man, anak ko. Itaman pa'y, tatang. Agmano Bendisyonan na ka ti Diyos, anak ko. Imbag ta simangpat kan. Mailiw kami unayan kan ka. Uray dagiti addim. Kailiw da ka unayan. Intugot yu kumaidaa. Bakasyon maten. Umay kamit pumasyari jay syudad balasang ko. Nabayag adi kayim imay ijay. Kayat ko nga umay ija syudad, tatang. Ngamdya kayat panawan ni mami. Mami pa'y gaya man ti awag mo kiniantim. Wan, tatang. Imbilang kon, kaspudpud no nga inak, tanagsingpot kanya. Sumurot ka kadika ni tatang mo, anak ko. Bakasyon mat, mami. Inaklabasit pumasyar ijay. Agsublikan to ka din matlaan. Wan, mami. Saan kayo ang mabalin a panawan nga agmay-maysa? Agyaman no kasta anak ko. Sapay ko ma, tanasaya at to titrato kan ka ni Paula, kan dagiti kakabsat mo ijay. Di dapay lang ata nagbalbaliw. Tumultulad nga min dagiti kakabsat ko iti makitkita da nga aramid ti inada. No anya nga min ti makita ti ubing iti unag ti pagtaengan, isumot ti tuladen na. Isong agpapada da idi akanayon ang mangibaon kanyak. Ipayawat da amin, uray magaw at damat. Kan, jak magustuhan ti inaramid kadata ni ipag Paula, idi napanta iji balayda. At datan dito balay, matmaturog siguro ni Antim, tama ditirik nana. Ayan ka di dagiti kakabsat ko, tang. Nagwara ti unag ti balay. Diyak amo no sa dino tinapananda. Ang mga no di da pala simbangpet ang naggapoy di pagadalan. Kunak man no bakasyon dan. Saan da pa yung nagbakasyon? Inton umay alawas pa lang ti bakasyon da. Sige. Taidalimanak ko pa'y dagiti nagado awara, tatang. Alaman nga rod anak. Tamapanak man iti ayan ni Pare Mario. Pagtulagan mi no sa dino ti sumaruno a pagtrabahuan mi. Sige, tatang. Rogyak matan ti agidalimanak. Nagbasit lang arudan a balay. Ado pa'y laawara. Uray basit ti balay, no naurnos kan nadalos, makaay-ayo latta iti imatan. Sika ka diday ta, Jen. Inayadam mo tatamat maturugak. Nalukagak, iti ada nagkarintong dito'y salas. Ha? Ay, pasensya kayo nanti. Kaslamat nga min nabagyo dito o nagtibalayo. Isong agidaldaliman ka. Agluto kanto inton madamdama, ta sumangpat dagiti kakabsat mo. Sige, auntie. Di da ka di amot agidalimanak? Tanagado awarada dito'y salas? Napanda amin ijay pagadalan. Awan ti makasango. Ha? Mabalin mo't nga aramidan. Sakbay ang mapanda ko maag-eskwela. Asidagmat ti pagadalan. Masuron samot ni Jen nga agtrabaho. Kumarintong, isuan na lukaga, imbis na maturog. Ang mayat mo't basita nakitaan ti salas, manipod adda dito ni Jane.
Awan pa'y maurnong amurang, talabaan namot adagos. Dakkel lakit di ti mabayadan iti kuryente. Takanayon namot nga aramatan ti washing machine. Di bagam kan kwa na agalgalan na tilabaan na. Di naaramatin ti washing machine. Ibagak to kan kwa na inton bigat. Saan ko makakanayon nga washing machine? Inton kwan, kurang ti igatang manin iti agas mo. Ibagak to kan kwa na dayta. Karga man iti danom ti washing machine. Tani, ado man ang timurang dagiti kakabsat ko. Ado pa'y tinamurangan ni tatang. Saan mo akargaan ti danom ti washing machine? Galgalam dagiti lupot. Tanangin na ti mabayadan iti kuryente. Dayta ti bilin ni tatang mo. Ha? Aggalgalak, auntie? Anya ngay nga ro ti usar ti washing machine. No saan nga aramatan? Ginatang ni tatang mo dayta ta masakitak. Ngamsi ka, saan ka mat amasakit? Iso agalgalamon, ta isupay ti bayadan iti kuryente. Sige, auntie. Galgalakon. Rumbang laang. Awan paggatang ko iti agas ko, no pagbayad manan iti kuryente. Auntie, apay anaadaan kayo iti kasta asakit? Ne, anya ti amok ngay. No amok akat liniklikak ko ma, tapno sa anak anaadaan iti kastoy asakit. Hello, balasang ko. Nakaawag ka mat. Kumusta ka ditan? Hello, Mami. Apaya kaslan naliday kayo? Maikawak la siguro. Gapo iti kaawan mo, anak ko. Di kagdanag, Mami. Sumangpetak mat lang, dita. Maikawak iti kaawan mo. Kumusta da ngay dita? Di da pa nagbakasyon ngam dandanin, Mami. Ni, apay adida pa'y nagbakasyon kat nakabakasyon kayon. Namin ano ngamin ana suspendi ti klase da ditoy. Gapo iti layos, Mami. Dita, kat saan tayo mat analay layos? Ay, alangarod balasang ko. Ay, sapay makagurguri-gurak. Madmadi at talaga tiriknak. Sige, bye. Sino tinakasarita iti cellphone? Tamatartaranta ka. Aggurigor ka no ni mami, tatang. Iso ang masapul amapan ko asikaswan. Panawan na kami. Idin to tamasakit mat ni Antim. Nagado kayo mat ditoy. Idin to tagmay-may sa ni mami. Napatpatag ka din ni Manang ngamsak nga amam. Kasapulan ka mat Masapul aso papakak ti kinasayat ni mami kanyak, tatang. Iso ang masapul nga agawid ak ijabalay na. Awan maitad ko apagpletem. Ha? Ang kasapulan nak ni mami. Uray da kami mat. Kasapulan da ka. Iso asaan ka apumanaw. Naimbag abigat yun, nana. Umayak ko maagpakpakaasi kada kayo. Bigbigat, balasang ko. Anya ka diti ipakpakaasim ako nam. Kasapulan naktiimbilang ko nga inaidya probinsya. Taggurigor ka no. Ita, anya ti maitulong ko basang. Pautangan na ko maitipagpletek. Taipajikas to ni mami inton makadano nak idya probinsya. Pangaasiyo ko man, hana. Sige, balasang ko. Kaasim at timbilang mo nga inam ako nam. Nasingpot ka dikan ka, basang? Winana, awan ti makunakkan kwa na. Itatama sakit, masapul nga inak asikaswan. Nagasat ka nga rod ano kasta, basang. Nakasarak ka itinasayaat ken ka. Apay abinagkat mo tibag mo. Papanam. Masapul nga agawidak ije ayan ni mami, auntie. Aggurigor ka no. Panawam ti pagrebengam ditoy? Pagrebengak ti mga sikaso ka ni mami. Taimpatagnak, Auntie Paula. Adamot dagiti anak yung nga impatpatagyo. Rumbang nga sikaswanda kayo. Pumanaw ka, di ka pa'y nagpakada ka ni tatang mo? Da kayon to ti mangibaga, Auntie. Madanaganak namin unay para ka ni mami. Unay kat day taadanag mon. Tagdardaras ka pa'y. Saan ka na pumanaw? Diyak langkit ti kayat nga dadaki sa mapasamak ka ni mami, Auntie. Iso panawan kayon.
Madanagan unay ni Jane para ka ni Manang Betty. Madlaw nga ipatpatag na launay. Mami, kumusta kayon? Adda ka di agas yo? Adakan anak ko. Nagbiit ka mat na si Mangpat. Idi imbagayo ang makagurgurigur kayo. Madanagan ak unay, mami. Imbag man ta pinalubusan da ka. Idi nagpakadak. Didak ikan iti pagpletek. Isuan na panak imutang iti kaaruba da. Imbagak nga ipajikas ta ti inutang ko. O sige anak, ingka nga rod ipajikas ti inutang mo. Wen, mami. Adda ka di agas yo? Danag mo na ay abalasang ko. Ada agas a reserbak dita medicine cabinet. Mayatan tiriknak, ta sinigod ko tinagtumar itay. Agyaman ak, apo. Ay, kunaklakit din noan yan tinapasamak yo, mami. Saan ka kadin nga agsubli ija ayan datatang mo? Saan, auntie? Saan lataan na saya at ti kababalin ni Auntie Paula? Di na pa'y kahit nga ramatak ti washing machine. Galgalak ka no ti adu alupot da. Abay, di pala nakaluto ni Jane. Apay asapulam ni Jane, kat nagawid takasapulan ka no ni Manang mo. Anya, talaga anapatpatag ni Manang, ngamsyak nga amana. Daita ti imbagak kenkwa na. Ngam ko na anapatag ka no unay ni Manang mo. Taiso ka no tinakariknaan na iti pamatag. Kawatan nga rod, asaan ka anapatagkan ko na. Tadamot sakit mo, ngam pinanawan na ka. Kunanamot nga adda kanumat anak ko ang mga sikaso kanya. Anya nga tati addakin ni Manang awan ka data. Masurunak iti dayja bastarda. Awan utang na naimbag anakam. Amuyo tata. Nangag ko itay ti saritaan da pare Diego kan Paula. Mapanak ko may di balayda. Saan ako na nagpatuloy? Anya tinangag mawanak saritaan da, Mariaw. Anya kano ti adda ka ni Manang Bete, nga awan kadakwada. Apay anay tapay tinagsaritaan da. Apay kano a pinanawan ni Jane Ida, katnapan ka ni Manang Bete. E dinto, tamasakit mat ni Paula. Nakurang da talaga iti panakaamaw. Naglaka nga ibaga, noan niya ti adda iti kabsat ni Jigaw, nga awan kadakwada nga gasawa. Ha? Ni, anya ngay dayjay, tata. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, kabayatan ti kadda ni Jane iti balay da Diego. Imawag ni Betty. Kat impakaam muna kan ni Jane ang makagurgurigur da ito'y. Nagdanag nga rod ni Jane. Kat nagawid adagos iti ayan ni Betty. Nga uray saan kumapalubusan ni Diego. Kabayatan na, mas daaw mat ni Mario. No apay a pinili ni Jane ti kabsat ni Diego. Ngam ti pamilya ni Diego. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay kanwa pinanawan ida ni Jane, katnapan iti ayan ni Manang Betty. Kat agpadadamat nga agsakit ka ni Paula. Nakurang da talaga iti panakaawat. Naglaka nga ibaga, noon niya ti adda iti kabsat ni Jigaw, nga awan kadakwada nga gasawa. Ha? Anya ngay data, tata? Iji balay da Jigaw, awan na pulos narik na ti ubing apan ang ipatag, ken panagayat da iti agasawa.
Ayun nga payson niya. Kanayon aranggasan ni Paula ti ubing. Nalabit nga itayan ti kabsat ni Diego kat nasaya at ti trato da iti ubeng. Isu amas pilyin na, tinakariknaan na iti pamatag. Kasta ka di tata. Apay, nakaskas daw ka di pala da ita. Naglabas ti panawan. Kasla kumarkaro mati kasasad mo. Awan lang arudan ti makukwarta. Di nakansamot ng panawan ti sakit mo. Huwag nga rod. No muna ta dadakkel ti anak ta, ngam awan pa'y matamo da trabaho. Agpipin na tududakit din no asino ti aginaw ka nagdalos. Daytan samot no maminsan ti san ko apaka imimbagan. Kanayo na ka ma-stress kadakwada. Ala, bingay-bingayam langin ti trabaho tunggal may sa kadakwada. Tapno makatulong damat. Huwag sang agpaiso. Magsilabamot tan itibado na. No asino ti saan amang laba itibado na, awan pagbado na. Anya pa'y ngay no di kasta. Makita man no asino ti saan amang ilaba iti lupot na. Desidido ka di amapan iji abroad, anak? Wen, mami, ada nga min kadwak amapan matijay. Restaurant matlaan ti ko na mapagtrabahuan nyo? Wen, mami, no adan ton trabaho ki Jay, saan kayon nga agtrabaho? Taipawitan kayo iti kwarta iti binulan. Ne, madimot ati kasta balasang ko. Agbalinakit din adon niya. Awan dakes na, no pagbalinan kayo adon niya, mami. Aginggat ka ba ilak, agtrabaho ak. Narigat ti agtugtugaw nga agmalmalam. Pakaalaan iti sakit. Kayo agpa-share mami. Manumot lang nga iti kanan nyo. Saan na masapol nga agtrabaho kayo pa'y, no adan tumat trabaho? Ay, talaga sa anak ang nagkamali. Anang ibilang kan kaakas anak ko. Kasta akmat, mami. Jack nagbidot anang ibilang kada kayo akas inag. Unay ka ti balay yon, Paula. Ayan ka di dagiti anak mo. Apay adi daban laurnusan dagito'y wara. Diyak man ang munanang. Sumangpet danto no danda ni panangan. Kasta ka di latan. Idi ada ni Jane sa anakastoy ti balayaw. Huwan nga rod nanang. No hasino pa'y dagiti dinong dungok. Didak matulungan. Uray ko ma, no mapandaag birok iti trabaho da. Tapno matulungan da ka. Ay bagbagak mat ang mapandaang birok. Barkada sa ti sapsapulan da. Nilaang amin Jane ti babae kat. Ay ngampim manaw mat tanapat patagkan kwa na di nakariknaan na iti pamatag. Saan yun nga'y palagip nanang? Daytoy na udi ayo umay na. Nakaginawak. Ngam saan mat anagbayag. Pimanaw mat adagos. Nagasa din ang iparik na kankwa na iti pamatag. Malas mo mat anang ikuskuspel kankwa na. Anya ti kunam, inutang ni Manong Diego ti daddo maasweldom lakay? Uhen, bakat. Follow-up check-up manan ni Paula. Agkasapulan damanan iti kwarta. Ay, kaasimot ni Paula. Mapmapan iti agas ti kwartada. Iso nga impautang ko na ti kwarta. Maasyanak ni pare Diego. Agpakpakaasi ngamin. Kimaro siguro manen ti asmana. Tanakitak ngamin ang naglaba. Ngambasit laeng mo't yan nakitak alinabaan na. Bado nan samu laeng nga nagdigos. Rumbang kumaasaan nga agig gamiti danom. No kagura matibagina. Kapilitan tadimot nga rod ilabaan dagiti lalaki nga anak na. Ay, no kumadi na pinapanaw idi ni Jane. Dakal kuma akatulungan na ita. Dayta ti di na pinanunot. Husto jay ko nam idi, asaan na ako ko amin nagundaway.
Taiso kat agkapsot to. Idinto ta dumakkalmat ni Jane. Kat dimtengan dayta. Ita, nakapsutan ni Paula. Kat dakkalmatan ni Jane. Amangan no addapay kat natalgad at trabahonan. Adda ka manan dito'y gripo, Paula. Inton kwan, si Miderman ti asmam. Ay, awan pa'y nga Mindanao, iti balay ni. Isakdok laang ko matoy basit agalon. Ayan nga mindagiti anak mo. Apay asaan nga isuda ti sumakdo. Agi dadangak la ko maiti danom. Awan mat gayam danom. Sumakdudan to iti pagluto, inton sumangpet da. No kasapulam tinapudot adanom, ikan ka adamat karga di termos ko. Inka alaan timag mo, taikan ka. Alaman nga rod. Ay, malamlaminak nga minis o akayat ko ti agkape. Wano saan, jay termos mo ti alaam, taikabil ko ti karga ti termos ko. Ay na, agyaman ako unay, Lerma. Apayan bakat? Isursur-sur mo matan ti termos. Napan ko inted ti karga na anapudot adanon ken ni Paula. Ikarkarigatan na ti agsakdo iti idadang na. Madlaw anakapsot. Kuna ni pari Diego, saan la kanumat nga asma ti sakit na? Adda kanupay sakit na iti puso. Ay sus, delikado nga rod ano kas talakay. Uray kumamat no nanakam dagiti anak da. Wan nga rod. Di mo't ida madisiplinaan ni Manong Diego. Takanayon iti trabaho na. Ay, kaasimat ni pare Diego. Diyay laang awawagan ni Paula abastarda, tinanakam nga anak na. Ayan nga tamat itan ni Jane. Nabayag basitan diyay umay na. Imutang ngaming kanyak kat iti pagplete na anagawid. Wan nga rod bakat. Kat apaman asimang pati ije probinsya. Impajikas na adagos ti inutang na. Wan nga rod. Nasingpet at talaga day chay nga ubing. Mano kayo ngay nga agkakadwa mapan ije Europe, anak ko. 5 kami, mami. May sat employer mi ijay. Naggasat kayo, ta direct hiring kayo. Ada nga min negosyo na dito, iti mga lakada kayo ijay. Wen nga rod, mami. Nasingpet, kan nataerday jay a European. Apay nga rod nga imisam ka. Sabalin samot tunday tabasang. Naibagak lang matipod no, mami. Ngam, agpay sa timbagan. Barang arman na kangarod day ta nga employer, Asino ako mangay ng arman na, mami. May saak lang amarigrigat. Idinto tabak ng dayjay. Di mo laang mo, anak ko. No ngay maulaw iti kinapintas mo. Nagpintas samot ti anak ko. Anya ka di timbaga ti doktor. Apay akimaro ti kutong mo. Saan gamin amagatang amin dagiti agas, nanang? Kurang ti sweldo ni Diego nga igatang kadagiti amin nga inreseta ti doktor. Isumat lagayam adi ka may imbagan. Ta saan nyo amagatang dagiti agas mo? Uray kasano ti ayat mi amang gatang. No awan mati may gatang, nanang. Ay, nagri gatan. Sapay awan mat nga rod maitulong mi kadakayaw. Amom mat nga awan permanente at trabaho ni tatang yaw. Mariknak kat agkapsutak, nanang. Kaslasaan akon nga agbayag. Ay, saan ka kagsao iti kasta? Ada kaasi ti apaw. Agkid daw ka nga men iti kaasi na. Wan man, nanang. Nabayag ajak nagkarkararag. Saan arumbang alipatan ti panagkararag? Pagrebengan tayo ti agkid daw iti pamakawan kan ni apaw. Kadagiti amin ang nagbasbasulan tayo. Mapakawanak pa'y nga ta, nanang. Uray ka sa no kadagsan ti basol mo. No napasnag ka dumawat iti pamakawan. Apahikit din at di nakapakawanan.
Agsingsingpot kan agan anad ka iji papanam anak ko. Uray da kayo mat, mami. Agan-anad kayo mat ditoy. Umawag ka adagos no makadanon kayo ijay. Kanayon nakto ag video call. Tapno kanayon tang aginiliw, mami. Ulitak, agan anad ka ha? Ariglado, mami. O sige, tamapan kamin kadagiti kakadwak di taunag. Agawid kayong matan iti probinsya. Uwan basang, mapanak matan iji terminal tibas. Bye. I love you, mami. I love you, Mat, anak ko. Itaman pa'y barok. Anak ka di parikaw. Madanaga na kadagiti apo ko yo, tatang. Naigumunda matan iti barkada. Saan kumat amay bagakin ni Paula? Tama nga no kumaro tirikrik-nain na. Mas daawak ta payakas di tinagbanagan da. Kat kanayon mo't ida mabagbagaan. Saan langan ni Paula ti pagdandanagak, tatang? Pati dagiti ubing. Ala, tumulong ka mang bagbaga kadakwada. Bareng denggendak. Hawan man, tatang. Hintun koan, masipangol ko ida. Bareng no iso ti pagnakmanda. Uray na saya at tipanggap mo amang disiplina kadakwada. No madangrammet ida, si katagbalin na dakais. Ay, idida kami ti ubing. Mababaot kami. Isungawan tinatangken ti ulo na kada kami. Una ta kabutang nyo ti baot. Ta agbaot nga rod dagiti tattao iday. Itangay, may paritan ti agbaot. Isa, saan matan ang mabutang dagiti ubing iti baot? Ne, kaslaburido ka pare, at ka di maitulong ko. Maladingitan na kadagiti anak ko, pare. Apay akas jay mutan tinagbambanagan da. No di da ka denggan pare. Di da kan tumot pabasulen, no dadakas ang mapasama kadakwada. Gapo siguro, tanakurang ti oras ko kadakwada. Gapo tagtrabaho ak lakit nga rod. Saan ka unay ama konsensya, tawan basol mo pare? Pinag-eskwela mida, tapno maamuan da ti dakas kan saan. Ay, daksang gasat kadagiti anak ko. Saan mo ngay baga ti kasta pare? Awan ti daksang gasat nga ama. Pinadakkel mo ida. Kabailan dan ti agtrabaho para iti bagida. Makapadismayang amin, pare. Imbag pa ni Jane. Ay, at dako ma dito ni Jane. Saan kan ngagparikot pa'y pare? Diyay kit di agas ni Paula, ti pangigatangam iti kwartam. Hello, anak. Kumusta ka ditan? Nasayatak dito mami. Imbikat kayo ka din iti trabaho yu dita? Ha? Kabaalak pa'y mati agtrabaho?